batukupasirani zoyankhula zonse zimene zidachitika ku msonkhano umene anachitisa amayi Kokusi amene ali president wa chipani cha UTM komanso ndi vice president wa dziko lino la Malawi. Iwowa kumeneku ayankhulako zinthu zosiyanasiyana, zinaso kuyankhapo zokhuza ma kalata amene amalandira okhuza commission of inquiry ya malemu Chilima, ndipo zonsezi aziyankha mu video iyi. Taonenani. Koma ngapita Christian region mai Hussein ya koma ngapita kumpoto bridge ndiazi ya koma mbona kuno kupata ndi alikopo pezeni hapo pezeni na mwanga na kumwamba Mulungu Mau akulu amenipa kukuuzani ikale achipani cha mtendere achipani chokondana osakhala ndi zinthu kumtima otilakwira kwa kuukira kufuna kwa dzudzula ti adzudzule ngati abale athu osati kwa chisamanyazi. Ipona pakali pano tikale ndikudziwa maina anthu amene akuti chichita chipongwe kwa ine ndi abale anga sindingawatchule sachisamanyazi koma tilankhule nawo tikale Bible imati bwerani anthu wanga tikambirane zinthu zikavuta. Imfa mtu akamaliza kama mkonda Kwambiri ali moyo sikakale amene mamuzunzawo akamaliza mkonda ena amene mwa nendwa kuti mumenyedwa muputisidwa mukawelende ndiko sanima wa Mulungu leo Yohane 12 nayo ndikafika 11 kupitirira uko mukaone kuna kuti pamene Yesu anapita kwa muzusa Lazaro Mulungu akalenda kuti ambuye mukanakhalapo Mulungu wanga takatani kodi palibe palipose Bible kuti Lazaro atamwalira Afarisa ananyadira palibe kuti Afarisa nani achisoni akula mpingo atani kodi achisoni mova chisoni nyimbo ukati kuti koma kumkondadi Yesu anaya lusata. Yesu atabwera anamuzusa nani kodi Lazaro oyo atamuzusa Lazaro anthu paka bona Lazaro anthu kumabwera kwa Yesu anthu kuma muzi wa Mulungu anakwiya akulu ampingo ndiye mkawerenge anapanga chiwembu kutampe nani Lazaro oyo anapita kupha Yesu kumpaso ndani Lazaro koma Lazaro ali m'manda amaemba kuimba nyimbo ngati kuma ngati akunkonda kuma angomuzusa Lazaro uja akuyaso afuna ndani kodi amupheso nkhani ndionera kuti munthu akakhala m'manda ndi Afarisi omwe amaimba nyimbo ngati akunkonda. Haleluya. Ndikuti munthu akakhala m'manda ndi Afarisi omwe amaimba nyimbo ngati ndani kodi akonda. Afarisi anali kuma Lazaro atamwalira Yesu wabwera amuzusa Lazaro uja afuna mupheso ndiye munthu amene chisoni cha fake ndi chimo pamaso pa Mulungu. Ineyo monga ndinagwira ntchito ndi Chilima ndimamba chisoni kuona anthu wena kufuna kutengerapo Imfa ya Chilima kuti apeze akuti mavote apeze mileage. That is bad. Anthu kuti akuvotereni muwapangire iwo zimene akufuna. Anthu kuti akuvotereni muone mavuto wawo muwapangire. Musiyake mavuto wawo. Leadership is about solving people's problems. It's not about propaganda. No. It's easy. Ndikukuuzani kuna kuti hishi Afarisi anali kuma kubayini Lazaro kumva chisoni atubona ikuma ndiye Yesu anaya rusa anakubwera Lazaro kumuzusa anakwiya kufuna kumupha. Sasa una kuti zimene machita zijangata kumvira chisoni kuti Yesu afa zikuje Lazaro afa zitali za jani fake za fake
ndio na basi mali bakalata basi inausi mwauza president chakwera kuti Imfa ya Chilima commission of inquiry emuchite ndiye kuna kuti habari iliye kukuza ni Imfa ya Chilima Kwambiri Kuposa ine wachuri wao na inao limozi maliroti ile nabado awili key brother wanga anamweleza kama 2010 kuma Imfa yake kupoteka kwake ima ndipoteka bepa kana leo ndika kala sasa ndeke kama tisha akana kala hapa mwini wa Imfa sima muchoka mpaka na kale maliro makala hapo nje wina kama sasa maliro mchibwana ndifuna ngoni ya kumene zozo ife IUTM kinata ya msugulini wake kafukufuku commission of inquiry kuti chitika ndi chani pa Imfa ya Chilima kichitika mukunimva Chilima nali state vice president mkuu ngozi ya chitika commission of inquiry abafuna apete kina chitika ndi chani zibere zijazo zichitika zia kama fuso ambili chifua popanda commission of inquiry alisama ngogona akazuka alirumboni wina akabera ine ndi commission of inquiry oseaja watu ifeo timati kalani pasi tironge mukale pansi tironge timuone kuti ndi chani. Commission of inquiry will not happen because people think they are giving pressure. It will happen because it is necessary. It is necessary. Toka panopa ile ndikupita huku kapena nduna ingo sowa nduna ya sowa antupata ya sowa ya sowa ganji kuli kwa sasa machitika people want to know even pakomo mwana akulira chimene chamulisa mwana ilo amenya kwa kubaona kia wamenya chamene wamenya utabaki fufuze kai not because I want to fufuza the daddy mwana iwalira bwanji. It's because not of the pressures but because it is necessary. Manivesa kuno uzandiona muntu okanisa nena penda chisanzo kwaba masani mtima wanacha
kuti anthu awachoka makwawo musasuliza chikondi kwa mmodzi, suliza chikondi kwa Chilima, chifukwa ine ndikupanga zimene Chilima anandiuza ndizipanga. Chilima anandiuza kuti osachoka umumu, iyi ndi constitution, osachoka umumu. Ndi anthu ena akamachoka umumu, ine ndikamati ayi akuti ayi akusokoleza chipani. Chisanzo ndikuposa ndi chimozi. Tingoona ma newspaper mwaphamikidwa akuti ma president opita convention 20 million. Auje mwakuti ine kuyang'ana kupanga kumaso tonto kuyang'ana kuti walemba ndani zimene zijazo. Ndifuna ndikupempheni kulina kuti musamatu kwani ile ndiye sesa kwa akonza chifukwa kunja kuno kuli neki ndi imene imagomereza kapena kukana. Umboni wake umakhala maminisi kimanena kuti kodi anabwera kusonkhano kondani munakambirana chani imagomereza ndi chani maminisi amene wawo secretary general amasaina kupasa president ndi kusaina. Ineyo ndilibe minisi iliyonse yonna kuti anthu ndikamazipereka izi all my delegates opita kusonkhano mmakambirana kuti akupita jawo chifukwa ena azapita kumene kujako kukabwezedwa kwasangono ku convention kupitidwe kumachonde. Please tiyende mwamtendere mundiperekeze tukukawinako ndisandikawina. Akamba mau ofunika kwambiri. Anena kuti anthu angothamangira madelegate akusiya anthu ena kuyiwala kuna kuti utha kukakhala ndi madelegesi koma osakhala ndi mavoti. Ineyo ndikufuna madelegesi kupanira a generation so kupanira. Generation ine kuluza ku convention sudi ngapange makani ya democracy amatu ukaluza amene wawina yongani kodi ina ma democrat owina mulungu amusanga komano mumve mawu awa pa Yoshua 1 yambira chapter 1 verse 1 kwafika 9. Mulungu mwini himself Allah subhanahu wa ta'ala mwini wake anapita kukamuuza Yoshua mtumiki wanga Mose wamwalira. Haleluya. Mose watani kodi wamwalira. Mimi ndina ntuma kuti atenge anthu wanga apita ukana wamwalira. Iweyo libantima sawope sikawa nawe tenga anthu wanga kuna kuti Mose yoku anali assistant wake anali deputy wake wa Mose. Ndiye mufuna Joshua wachilendo. Patikola pasi. Mukasanga Joshua wachilendo oyo. Ine fundi nimengana naye iya. Ayi. Koma niko kuuza ni kuti Chilima polisi anthayileyo. Sikuti amasanka Mose ula. Ayi. Ineyo aliyense amene ali mu UTM palibe ndi mmodzi yemwe amene ndikamuona ndimbane naye kukhosi. Ine kumva kuti mumve kuti mawu a Michael usu wamwalira
amene chakuti dacha azabwera kukatanda kwine akadaikakata azamva chisoni andikonde msanafe ineso ndiyankonde iwowo asantangodi izitu nzapaziko tikagwira ntchito timakagona sabati ine ndikukuwuzani kunena kuti inuyo mu UTM tili ntchito yaikulu yogwirira ntchito anthu UTM muli azimayi ndikuti constitution izo zilimo iyiyi ndi strategic plan tikweza bwanji dziko lathu zirungu umu ndi manifesto iyi Chilima amene isogolera nje muyang'ane manifesto uku mulikope yandani ya Chilima yoyamba mulikope ziwiri zokha anachita kudinda muyang'ane kumapeto mulikope yandani yanga kulizona mazambiri amene uchayo sana wa UTM kuti umboni wake tu anandijinda mpuku lawo Chilima apa iyi ndi manifesto sogolo lathu iwo ali apa ine ndili kuti ndalemanire ili komanso muyang'ane iyi ndi constitution ya Malawi. Constitution ya Malawi imapereka kwa aliyense ufulu wosankha. Kukuwuzani kuti musandisatire ineyo ndikuphwanya malamulo a dziko. Aliyense ndi ufulu wake. Aliyense ndi ufulu wake. Ndiye ndikupempheni kuti mukaona muziyasekerera. Mukaona muziyasekerera. Ndi abale anu. Palibe kuti tadana, palibe. Ine chibado changa zodana zoiya. Ena fe tinabagwa mbale mozi sima Kwambiri kunadi. Takali pano mbali mwini afu. Kuti antu azina kuti. Kuti antu aziti koma yindi UTM. Maisa kuti china chimozi chochitika bezi kuti azimayi a UTM 200 mukunyamuka mpita kusalima mukakonza kuchipatala waje kuti UTM yofanyeza akulu chipani abulidwa amenyedwa akufa magazi akamasakira ineyo kapita kwa sababu ino ndikuuze ni kuti pa mkaka mwenenda buku la Tesalonika Tesalonika wachiwiri chapter 3 kwambira verse 6 chapter 15 akunena kuti
inuyo muzipatule kwa anthu amene safuna kuyenda mosata malamulo. Muzipatule nokha. Pakuti paliponse pali malamulo ake. Amene safuna kupanga malamulo muzipatule nokha. Koma mwadzudzule, musadzudzule ngati adani anu, mwadzudzule ngati abale anu. Chifukwa chake ine ndikuti abale anga amene akupanga zinthu zokusaweruzika muopeni musiyani zimenezi. Tukwane ai mwasi musiyani. Kumanguka pa social media yaka kutukwa mvua mkulu mama wa social media. Mvua mkulu kupanga zinthu ngati maana pa social media. Mulungu azira kumpira. Chipani ichichi kimaenda malamulo. Ena dia kumanyoza matia. President anganyayo. Pamene Mulungu wakumwamba amamunong'oneza m'bale wanga Chilima kuti musankhe Michael Usi akhale running mate wako. Mulungu uyo zoti ndine manganya samaziwa. Mena mandi sanka ineyo kuti uyu ndi vice president wanga. Iwo wosana ndione kuti panga sowero. Kumano, omwe amanyamkia manga nyayo, niyo kusikira kunjanga nina. Convention imene wewe kuuza ni president wa UTM. Ikifika kusaka malamulo ba. Convention yose saka malamulo singachitike pasi pa ile. Saka malamulo ndikubiesa mwana poison. Ifani ichichi ni cha malamulo. Kanya malamulo du Chilima omeno oh Chilima alipo mama kuti ngono apita kuje ni ku press conference Chilima laja kuganga zinazi kukuzani hawi zina makranga timuntu okusa sali okusa ine kusayanka sikuti sinikanki ineyo kusayanka susinikanki koma ndimaziwa kuti ndikusogolera anthu ambiri ndikayamba kuyaluka anthu tusanitosa ulemu ndikuona ndimangoti ambuye Mulungu amene onso ndi ana anu akhululukireni. Ndikanakonda ineyo mwina kuti chipani cha UTM ndipo ndikupembera kuti chiteke ikale pamozi, ikale chipani chimozi. Ine ndili pano ngati president kulankhula ndi anthu Kaliati ali apo akatendere jeno chipani chimozi. Zopangana ayi osampasa satana mpasa. Chipani ichichi chibwerese kusintha kwa zinthu. Ine ndiye ndikuna kuti zilipo zina Chilima amafuna kukupangirani koma zimakanika
Njia kuti muziziwe lero kamachoka pala chimozi mwa icho muchiona.